Хаары кытта кэлбит курдук барыта, ыраас сырдык барыта. Ону кытары кэллиннэр дуу, үтүө, күндү барыта. Хаҥа сарсыарданнан Сахабыт сирин олохтоохторо үөрэ-көтө эһигини уһугуннарабыт. Туппуккут тупса турдун, таарыйбыккыт табыллан истин, бу күҥҥэ эһиэхэ ситиһии эрэ эҥэрдэстин, үөрэ-көтө хас биирдии саҥа күнү саха телевидениетин кытта көрсүн. Ити курдук, сырдааҕыс чаастан саҥа күн саҥалыы бу таһаарыытын эһиэхэ анаан ыыта кэллибит ыытааччылар Дьулус Иванов уонна Пелагея Буртахова. Себоттон бүгүн дьэ күндү биһиги көрөөччүлэрбит алтынньы сүүрбэһис күнэ нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук буолар. Ото бүгүн Саха Республикатын бочуоттаах гражданина Борис Неустроев-Мандар Уус 75 сааһын толоронон биһиги истинник эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Ону тэҥэ күндү биһиги көрөөччүлэрбит бүгүн дьэ авиадиспетчердар уонна повардар идэлээх бырааһынньыктара, ону тэҥэ Россияҕа байыаннай связист күнэ эбит. Уонна бу күн аан дойду үрдүнэн астреопоһу утары охсуһар күн. Онон бары идэлээх бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит. Бу күн эһиэхэ барыта ситиһэр эҥэрдэстин итиэннэ WhatsApp нөҥүө биһиэхэ смс-таргытын эҕэрдээҕитигэр кытыһыахтын сөп бу дьоҥҥутун чугас дьоҥҥутун эҕэрдэлээн саҥа күнү көрсүн. Оннук оттон бүгүн хадыр сарсыарда тураат халлааммыт тымныйбыт туу дии санаатым. Кыһыммыт кэлбит сибикитэн омно биллэр. Оттон халлаан туруга улуустарга дьэ бу сарсыарда хас градус эбити уонна Дьокуускай куораппытыгар ону билигин эһиэхэ иһитиннэриэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чаас туругунан сэттэ уон аҕыс, күнүс биир тоҕус градус тымныы. Илин эҥэр уон хүрбэ, күнүс алта тоҕус градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда биир түөрт градус тымныы, күнүс биир үс градус тымныы. Бүлүү бэлэх улуустарга сарсыарда үс, күнүс биир кыраадыс тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда алта чаас туругунан тоҕус уон кыраадыс тымныы, күнүһүн алта аҕыс кыраадыс тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда үс түөрт кыраадыс тымныы, күнүс нуул уонна түөрт кыраадыс тымныы. Халыма Нигер улуустарга сарсыарда алта чаас туругунан үс уон үс кыраадыс тымныы, күнүһүн икки уон кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда 81 градус тымныы, күнүс 70 градус тымныы. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 2-17, күнүс 4-15 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 градус тымныы этэ, салгын баттаана 705 1 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 3-5 градус тымныы буолуо. Халлааммыт эмиэ бэҕэһээҥҥи күн курдук эбитти улахан уратыта суох ол курдук бүгүн күнүс 5-7 градус тымныы буолар эбит. Себотон бэҕэһээ дьулустун биһиги кэпсэппиппит киһи ааттар тустарынан кэпсэппиппит дии бу дьиэ кыылларын ааттарын туһунан онтон бэҕэһээн эппитин диэ. Киһи чахчы даҕаны бу төрөөбүт бу тугун барытын билэр дьи күнүн, чыыһылатын билэр, ханнык бэлиэ буоларын билэр. Ол эрэн оттон төрөөбүт күнүн бу нэдиэлэтин билбэт диэн. Ону билиэм диэбитиҥ дии бэҕэһээ биллиҥ да? Бэҕэһээ биллим мин өрөбүлгэ төлөөппүн ол иһэр баскыһынньаҕа. Өрөбүлгэ төрөөбүккүн да. Сеп оттон эһиги күндү көрөөччүлэрбит ханнык нэдиэлэ күнүгэр төрөөбүккүтүй уонна ити бэлиэ араас бэлиэлэргэ хөп түбэһэр да холобур этэллэр дьэм игирэлэр бэлиэлэр уларыйа сылдьаллар диэн этэллэр дии игирэ курдук холобур биир күн наһаа үчүгэй буолан кэлиэн хөп киэһэтигэр ханааргыан хөп тугар ылааргынахтарына өрө баай толкуйдууллар бу ноутбук ылабын ду бу маны ылабын ду ылабын ду бу ыйааһыннарга эмиэ оннук баар диэн этэллэр дии барабын ду барбабын ити курдук оттон эһиги скорпионнарга уонна эмиэ дьикти майгылаахтар дии арай это уопсайынан хас биирдии туохха тус-туһунан. Уратылаахтар. Дьон тукайгыт төһө сөп түбэһэрий күндү көрөөччүлэрбит манна баһаалыста санааҕытын хуруйан ыытаарыҥ. Бээҕит бу бэлиэҕит, бу сулустар бэлиэлэрэ эһиэхэ төһө сөп түбэһэрий эбэтэр олох хуохтун. Баһаалыста маны суруйан ыытыҥ, санааларгытын үллэстиҥ. Аҕыс 914 279 сүүрбэккэ 62 нүөмэргэ. Аҕыс 914 279 сүүрбэккэ 62 нүөмэргэ. Уонна тапталлаахтар холбура били кыыстаах уол эмиэ зодиактарын көрөн көрөллөр эбит. Холбура игирэ игирэни кытта бассар, игирэ кимэри кытта бассыбат деген дии. Барыта онно сыалай наука быһылаах үөрэтэргэ. Онон баһаалыста хоруйуҥ баҕар эһиги кэргэттэргитин кытары Бар гороскобунан эмиэ көрөргүт буолуо диэбил. Кинини кытта бассар эппин, ол иһин даҕаны бассыбата эппин, интернеккэ хоруйбуттара диэн эмиэ бар буолуон сөпчи. Онон оттон күндү көрөөччү көрбүт билигин салгы дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ сулустарбыт эһиэхэ, биһиэхэ тугу кэпсииллэр эбити ону көрүөххэ. Атаман кэпсэтин. Кой бэлиэлээхтэр. Бу күн толкуйдамматах быһыыны оҥорор куттал баар, ханнык баҕарар түгэҥҥэ бэйэҕин хонтуруоллаа, иллэҥ бириэмэҕин халтайга ыытыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьылыбай кэпсэтиилэргэ көрсүһүүлэргэ табыгастаах күн. Оҕус дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа тахсар соччото суох быһылааны үлэҕэр үрдүк ситиһииннэн солбуйуоҥ. Саҥа киирэр этиигэ сөбүлэс, олус элбэх сонуну истэҥҥин буккуурга киириэххин сөп. Элбэх дьону кытта алтыһан саҥаны, үгүһү билиэҥ. Игирэлэр, кыыһырбыккын дьиэ кэргэҥҥинэн таһаарыма, кыратык да буоллар тулуурдаах эппиэтинэстээх буоларыҥ ирдэнэр. Эн ситиһиигэр ымсыырар киһи көстүөн сөп, ис таайан көрөргүн дьоҕургун, сатаан туһана үөрэн. Рак, саҥа үлэни саҕалыырга табыгастаах күн. Харчы иэстээх буоллаххына бириэмэтигэр төлөс. Тус олоххор уларыйыы күүтэр, ол эрэн кэккэ ыарахаттары көрсүөххүн сөп. Эбии үп-харчы киллэрэр туһунан толкуйданыаҥ. Хахай бэлиэлээхтэр, үп-харчы туруга бигэ, сүүйүүлээх оонньууга кыайтарыаххын сөп. Тапталлааххар бэлэхтэ оҥор диэн сулустар сүбэлииллэр. Былааҥҥын итиэннэ олоххо көрүүгүн уларытыаххын сөп, эппиэтинэһи тутус, үлэҕэ дьулуурдаах буолаччаҕа эрэ ситиһиэҥ. Кыыс, бу иннинээҕи күн күөдьүйбүт мөккүөрү эйэлээхтик быһаарарга табыгастаах күн. Харчы кэлиитин барыытын учуоттаа, айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына, кыра да буоллар ситиһии күүтэр. Сурук-бичик өттүгэр ордук болҕой. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, үчүгэйдик олохтоохтук ылсан үлэлээтэххинэ элбэҕи ситиһиэҥ. Айар-тутар дьоҕуруҥ күүһүрэр кэмэ, өрдөөҕүтэ саҕалаабыт дьыалаҕын түмүктүү иликкинэ саҥа үлэни ылсыбатыҥ ордук. Скорпион, саҥа уопут ыларга тоҕоостоох кэм. Быстах ситиһии кэлиэ, иккис тыыныҥ киириэ. Кыраттан тымтан турума, барытыгар холкутук сыһыаннас, киэҥ көҕүстээх буол. Охчут бэлиэлээхтэр, саҥа дьыалаҕа эппиэтинэстээхтик, болҕомтолоохтук сыһыаннаһарыҥ ирдэнэр. Хас да үлэннэн тэҥинэн дьарыктаныаҥ, аҕа саастаах аймаххын кытта аһаҕастык кэпсэтэн, билиигин-көрүүгүн хаҥатыаххын сөп. Чубуку дьылабыай боппуруоска бэйэҥ эрэнньигин көрүнүмэ, туораттан сүбэ-ама олус наада буолуо. Ситиһии үрдүк чыпчаалын, соҕотоҕун да байар кыахтааххын. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, үлэҕэ балаһыанньаҕын бөҕөргөтөр баҕалаах буоллаххына, толугурас буоларыҥ ордук. Дьон тылыгар киирэн биэримэ, чугас киһигэр утары барарыҥ, киниэхэ күүс-көмө буоларыҥ олус үчүгэй. Киниэхэ оҥорбут үтүөҥ сотору кэминэн бэйэҕэр эргиллиэ. Балыктар олус интэриэһинэй билсии-көрсүү баар буолуон сөп. Күн иккис аҥарыгар эбии үп-харчы тутуоххун сөп диэн үөрдэллэр. Сүрүн интэриэскин эт-хаан, үлэ уонна доруобуйа өттүгэр уур. Үтүө сүбэһиккэ махтанаргын умнума. Ити курдук сулустар биһиэхэ үгүһү элбэҕи иһитиннэрдилэр. Бүгүҥҥү күҥҥүт хаһааҥҥытааҕар да таһаарыылаах, бастыҥ, ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Оннук уонна хассар даҕатын хамсаныытын хаалаатаххытына мүһүн биир били киһи сүрэҕэр көмөлөһөр дииллэр. Холобура хаан били хачайдыырга, хайырга уопсанан Эт хаан өттүгэр диэ. Аха, эт хаан өттүгэр. Онон кыратык хамсаныахха ол эрэн тыа дьоно иһин биир үлэттэн хаалыыллар. Аха, ол эмиэ бэйэтэ туспа хамсаныы буолар буолла. Дьэ, онон хибилигин хаҥа утуйан турбут буоллаххытына наһаа үчүгдүк олох тыыллаҥнаан биэриҥ. Киһи онно кулгаахтарын үчүгэйдик маннык мускуйдаҕына быдан уһуктар диэн эмиэ этэллэр һэп. Кулгааххын үчүгэйдик мускуйан биэриэхтээххин, тыыллаҥныахтааххын, илиилэргин барытын иччиэн ылыахтааххын. Онно билигин үгүс дьон ити йога диэн көрүҥүнэн дьарыктанар буолбут диэн. Бу көрүҥ туһунан эн истибитиҥ? Истибитим. Киһи сэргэхтик сылдьар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук йога хамсаныытын уонна хаамай-хаамай туһалааҕа тыыны биһиги хайдах хөпкө ылыахтаахпытый? Киһи хайдах тыынарыттан доруобуйата эмиэ улахан тутулуктааҕа. Онон дьэ бу тыыны хөпкө ылыы уонна йога хамсаныытын туһунан эрчиллиилэри Амира көрдөрүөҕэ. Дорооболорун, күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги моойбутун, санныбытын сымнатар, чэпчэтэр хамсаныылары көрдөрүөм. Аан бастаан илиибитин аллараа уунабыт, төһө кылларынан күүрдэбит илиибитин уонна аллараа күүскэ тардабыт, моойбут, санныбыт уунарын тардыстарын манаан көрөбүт. Ол кэнниттэн уҥа диэки төбөбүтүн тардабыт, уҥа диэки. Бу манна моой кытыыта хайдах тардыстарын маныыбыт. Ол кэнниттэн илиибитинэн кыратык, бытааннык бу уҥа диэки тардабыт. Хаҥас илиибитинэн аллараа тардыстабыт. Бу манан маннык моойбутун дэлби тардан биэрэбит. Ити күнү быһа олорор үллээхтэргэ, күнү быһа телефоммутун көрөн олорор дьоҥҥо моойбутугар наһаа элбэх напряжение үөскүүр. Күнү быһа күүрэн баран сылдьабыт. Ол күүрбүппүтүн маннык тардаммыт, уунаммыт таһаарабыт. Уҥа өттүтүгэр эмиэ оннук хатылыбыт, тардабыт, төбөбүтүнэн аллараа түһэрэбит, кыратык төбөбүтүнэн тардан биэрэбит. Тоҥолохпутун кулгаахтар тардабыт. Онно манна моой, сис иҥиирдэри хайдах тардыстары маныыбыт. Эбэһээт тыынабыт. Уонна тыынарбытыгар кэннигэр прогиб. Бу боковой мышцаларбытын хамсатабыт, үлэлэтэбит. Илиибитин уҥа диэки көрөбүт, уҥа илиибитин аллараа уурдубут. Бэйэбит хаҥас диэки көрөбүт. Бу маннык хамсаатыбыт. Уонна илиибитин үөһэ көтөҕөбүт. Улахан тарбахпытын көрөбүт. Уонна үөһэ дэлби уунабыт. Туох баар бу ойоҕосторбутун кытыы иҥиирдэри барытын үөһэ тартабыт күүскэ. Ол кэнниттэн тыын таһаарарбытыгар уҥа илиибитин аллараа түһэрэбит тоҥолоххо. Хаҥас илиибитин аллараа тардабыт. Төһө кыалларына өссө күүскэ тардан биэрэбит. Бу уҥа кытыы иҥиирдэрбитин, быччыҥнарбытын тардабыт илиибитин уонна аллараа ыытабыт. Эмиэ отто күндү тутабыт бу аллараа ытарбытыгар. Ол курдук атын илиибитигэр эмиэ хатылыбыт. Хаҥас илиибитин аллараа уурдубут, уҥа диэки көрдүбүт. Илиибитин үөһээ көтөхтүбүт, тардыстыбыт. Бытааннык тоҥолоххо түстүбүт. Илиибитин аллараа түһэрдибит. Ити курдук отуттуу күндү тутабыт. Аны табыкпытыгар олороруммут истиэнэттэн өйнөбүт тарбахтарбытынан. Бу расстояниетын бэҕэт манаанга көрүн. Манна көнө истээх түһэммит, сиспит иҥиирдэрин тардабыт. Онно бу ханныбыт, илиибит илэлир. Өйөннүбүт, тыыннабыт, тыын таһаарарбытыгар аллараа бытааннык. Ассы кыргыттайын бирэхэ, аллараа бытааннык түһэбит. Илиибитинэн үһээ тардыстабыт. Испитинэн аллараа түһэбит. Өттүкпүт атахпыт тиҥилэҕэр хыстаһыдыктаах. Уонна ыннырык үчүгэйдик тардыстар. Итини бэйэҕит көрөҥҥүт отута күндэ биир мүнүүтэ хатыаххытын сөп. Килбэлии күндэ иккитэ үстэ хатылыаххытын сөп. Ити үс чэпчэки, боростуой хамсаныыны күн устата хаста баҕар оҥоруоххутун сөп. Сарсыарда күнүс киэһэ бэйэҕитин манаан көрүҥ, дьарыктаныҥ, йоганан. Ити курдук Амира дьарыктарын биһиги көрдүбүт уонна дьэ үтүктэр буолуохпут. Дьулус үтүктэ сөбүлээтиҥ да йога Чө көрүҥүн? баайбыт. Хадar бile киһи жуутугара толкуйду толкуйду оҥоруон иһин хөптө. Аха, уонна том хаама үчүгэй диэн бу йога көрүҥүгэр киһи имигэс буолар. Аха, олох шпагат олоро сылдьар буолаҕын, илиигин атаххын бу барытыттан доруобуйаҕар олох быдан туһалаах буор буоллаа дии. Онон сүбэлиибин. Топсана спорунан дьарыктанар үчүгэй. Бара көрүҥүнэн барытынан дии. Хаамар даҕаны ору үчүгэй. Эн хүүрэҕин. Мин буоллаҕына то биирдэ эмит ханаам киирдэҕинэ хүүрээччибин. Дии айылҕа быһытыы быынан сүүрэн Ото билигин хаар түһэн кэбиһэн ойуурбутугар билигин оттон батта хаар сытар буолан онтон табыгаһа суох билигин сэ. Манна була илдьиттэр кэлбиттэр. Аха, саҥа күнүнэн үтүө сардан гей жул сиэбиттэр. Мин ыйааһыммын, олохпор ол наһаа биллэр, сороҕор мэһэйдиир. Маны ылабын дуу, ини ылабын дуу диэн толкуйдуур эбит. Эрэй бөҕөтөн аймахтара эмиэ итиэннэ биир идэлээхтэрэ ыйааһыннар. Тоҕо эмиэ висыта киирбит дииллэр диир туора Эмиэ висыта майгыта хигилтэ уларыйдаҕына эмиэ висыта киирбит диэн этэллэр эбит сэ. Мин балыкпын балык балык курдук саҥам суох диэбиттэр. Балыктарга барыларга оннук буолбатах араастаан хөптүбэһэр быһылаах диим. Аха, мин бэлиэм кыыс дева диэбит. Ол иһин наһаа ырааспын. Кири остуолга сытар быылы көрдөхпүнэ ньиэрбэм ыалдьар диэн манна эмиэ ханааларын инник эмиэ Ааттан эмиэ тутулуктаах онно. Оннук быһылаах ити. Кыыс бэлиэлээхтэргэ ыраас диэн арааската баар быһыылаах. Манна оттон эһиги эмиэ ханааларгытын суруйан иһиҥ. WhatsApp-пыт нөмерин өссө биирдэ санатабыт. 8 914 279 22 62. Онтон билигин тэттик сонуннар. Дьэр ол курдук тэттик сонуннарга киирэбит. Индияҕа 6 километр усталаах торду оҥорбуттар эбит. Хараххытыгар оҥорон көрүҥ эрэ. Индия кондитердара аан дойду рекордун олохтоотулар. Кинилэр 6 километр уһуннаах торка бу үрдүтүгэр өссө маннык ванильнай крем кутаннар оҥорбуттар эбит. Бу торка 12 тонна бурдук уонна сахар туһаныллыбыт. 1500 повар 4 час иһигэр оҥорбуттар. Ото бүгүн повар күнэ, онон дьэ бука бары повардары биһиги үс сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Аскыт өрүү минньигэс, иҥэмтиэлээх буоллун. Ити торду барытын дьоҥҥо биэрбиттэрэ буолуо дии. Сөп Дьокуускайга санитарнай нуорманы кэһэр алта автобус үлэлэрин тохтоттулар. Ол курдук бэһис, 15, итиэннэ түөрдэн биирис нүөмэрдээх маршруттар алтынньы сэттис күнүттэн биэһин сэттэ сэттэ автобус бэрэбиэркэлэммит. Олортон 33 маршрутнай автобус линиятыттан уһуллулар. Хүрбэ түөрт суоппары кытта кэпсэтии ыытыллынна. Арай бары бу эппит толордохторуна линияҕа төптөрү төннүөхтэрэ. Өскөтүн маҕаһыыннарга эбэтэр уопсастыбаннай транспорга атын да сирдэргэ массовай режим кэһиитин көрбүт буоллаххытына, бу туһунан эһиги приемный округ дьаһалтатын телефонугар биллэриэххитин сөп 31 90 90 нүөмэргэ. Билигин оттон үгүс дьон сотовайынан туттар, ол сотовайга биллибэт нүөмэр, олох атын нүөмэр, 8-9 атын сыппыралартан хаҕалан нүөмэринэн эрийээччилэр бу олус кутталлаах. Манна эһиги хайдах даҕаны түгэҥҥэ кодкутун этиэ суохтааххыт. Биһиги эһиги бааҥҥытыттан эрийэбит, билигин эһиги харчыгытын устаары гыннылар, ол иһин бу нүөмэргэ харчыгытын ыытыҥ, эбэтэр парольгутун этиҥ диэтэхтэринэ туох да иһин эппэккит. Эксперттэр түөкүттэр эрийэллэрин тохтотуохха сөбүн туһунан кэпсээтилэр. Түөкүттэр эрийэллэрин анал функция нөҥүө тохтотуохха сөп. Холобур, сотовай оператордарга билбэт нүөмэри киһи арааттарыан сөп. Ол эбэтэр заблок, заблокируйдаан кэбиһэҕин сөп. Сорох төлөпүөннэргэ билбэт нүөмэр эрийбэт гына эмиэ оҥоруохха сөп эбит. Сибээс бары оператордарыгар кистэлэҥ нүөмэрдэри арыйарга уонна эрийэргэ көмөлөһөр быһаарааччы өҥөтө эмиэ баар. Онон эһиги сотовай оператордаргытыгар тиийэн бу функцияны холботторуоххутун сөп буолар. Аха, холобура тиийэҕит уонна миэхэ бу нүөмэрдэр эрийбэтиннэр диэтэххитинэ эһиэхэ бу маны холбоон биэрэллэр, оччоҕуна биллэн турар түөкүттэр эрийбэттэр эһиэхэ. Сөп ото биһиги салгыы биэрэбитин ыытабыт, саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө биирдэ саҥа үүммүт сарсыарданан истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Бүгүн оттон биһиги Сахабыт сиригэр эмиэ ураты күн, ол курдук Саха Республикатын бочуоттаах гражданина Борис Федорович Неустроев Мандар Уус 75 сааһын нан дьэ биһиги юбилейынан эҕэрдэлэри билигин көрүөхпүт. 40 сыл эт атаҕынан тилэйэ көтөн сахам дьоно диэн сүҥкэн үлэни норуотугар бэлэх ууммут убаастабыллаах киһибитин биһиги өссө биирдэ эҕэрдэлиибит. Оттон быйыл бары билэргит курдук Сахабыт сиригэр олох үтүө түгэн буолла. Ол курдук Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгэр туостан тигиллибит Моҕол ураһа тутуллубутун дьэ бары бэккэ диэн билэн олоробут. Мандар Уус курдук маастардар баар буоланнар саха культурнай нэһилиэстибэтин бүгүҥҥү күҥҥэ диэри харыстаан илдьэ кэллибит. Ытык мааны киһибитигэр Мандар Ууска итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. 2006 сылтан Мандар Уус кыһатыгар өрөспүүбүлүкэ уолаттарын эр киһи быһыытынан иитэн, идэҕэ уһуйан, киһи быһыытынан чочуйан таһаарбыт өҥөҕөр бука бары сүгүрүйэбит. Иитиллибит, уһуйуллубут, такайыллыбыт оҕолорбут саханы саха дэтиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Эн аттыгар тэҥҥэ сылдьан үлэлэспит, тэрийсибит дьон дириҥник толкуйдуурга, киэҥник көрөргө, ырааҕы ыйдаҥардарга үөрэммиппитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Күндү убайбытын Борис Федоровиһы бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, үбүлүйдээх күнүнэн үөрэнээччилэрин анаатыттан уонна дьиэ кэргэним аатыттан итиитистиингэ эҕэрдэлиибин. Баҕарабын киниэхэ уонна кини чугас дьонугар кытаанах доруобуйаны, туохха барытыгар ситиһиини, дьолу-соргуну. Куруук маннык үөрэ-көтө, кэпсии-ипсии, үөрэтэ-такайа сырыт диэн баҕа санаабын этэбин. Биһиги Уус Алданнар бу Уус Алданнар буолбакка, Саха сирин уустара, маастардара, тарбахтарыгар талааннаахтара бу улахан проекка бары түмүллэн, эн ыҥырыыгын ылынан, бу Моҕол ураһа чөлүгэр түһэриллэн, тутуллан, таҥыллан, тигиллэн, олоххо киириитигэр улахан үлэни ыытан кэллигит. Биһиги ону улаханнык сыаналыыбыт. Уонна бу үлэ кэлэр кэнчээри ыччакка өлбөт-сүппэт улахан бэлиэ үлэ буолар. Уонна биһиги бу үлэни кэлбит барбыт дьоннорбутугар, ыалдьыттарбытыгар, бэйэбит араас сирдэргэ тиийдэхпитинэ, бу сахалар бэйэбит маннык олохтоох дьаһахтаах, маннык культуралаах дьоммут диэн көрдөрөрбүтүгэр үрдээх улахан үлэ оҥоһуллунна диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Ытыктыыр күндү киһибитигэр Борис Федоровичка, Мандар Ууска истэҥнэҥнэр ааттарыттан ити истиҥ эҕэрдэ буоллун. Саха оһуора мандара сүтэн симэлийэн хаалбакка, билигин күннээҕи олохпутугар чиҥник киирдэ диэххэ сөп. Хас биирдии кэрэ аҥар иистэнээри гыннара Мандар Уус кинигэлэрин хайаан да көрөр-истэр ааҕар, онон сирдэтэр. Биһиги махталбыт муҥура суох, инникитин да бу туохха да тэҥнэммэт сүдү үлэтэ кэнчээри ыччаттарбытыгар улахан көмө буолуо турдаҕа. Махтал Мандар Ууска өркөн өйгүнэн өркөнөтөн, ийэ өйгүн иитиэхтээн, оһуорун мандарын, оһуор бичик оһуорун, айылҕалыын алтыһан үтүө киһибит. Мандар Уус биһи дьолбутугар кэлбиккин. Түмүктээх үлэҕинэн иитэр үөрэххинэн кэнчээри ыччаккар үтүө холобур, сырдьыт сулус буолаҕын. Өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн ыччатын аатыттан уруй, оҕо аймах аргыстаах айхал! Сахабыт сирин дьонун сэргэтин эҕэрдэлэрин биһиги истэн аастыбыт. Ол курдук Борис Федорович Неустроевы Мандар Ууһу 75 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн биһиги истинник эҕэрдэлиибит. Ото биһиги салгыы дьэбэт интириэһинэй темаҕа киирэбит. Онон бука бары күөх экраҥытыгар чугаһаҥ диэн ыҥырабын. Ол курдук дьэ фермер буолууга туох ирдэбиллэр баалларый? Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын оҥорор таһаарар тиһигин хааччыйар киин компетенцияҕа отделын салайааччыта Аяр Кириллов. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, бу фермер буолуон баҕалаах дьоҥҥо туох ирдэбиллэр баалларый? Оттон опсанан фермер буолуон баҕалаах киһи билигин хокуонунан хааччахтаммат, туох эрэ ирдэбиллэр туруоруллубаттар. Ол гынан баран оттон бастан туран фермер буолуон баҕалаах киһи били тыа хаһаайыстыбатыгар сыстаҕас буолуохтаах диэхпин баҕарабын. Оттон уонна хаҕалыыр киһи бэйэтэ эмиэ бэйэтигэр маннык быһаарыныы ылыныахтаах. Холобур, кырдьык кэтэх хаһаайыстыбаттан хаҕалаан дуу, оттон опсунан кэтэх хаһаайыстыбаттан хаҕалыыр ордук дии саныыбын бэйэм. Кэтэх хаһаайыстыбалаах дьоннор, дьиэ кэргэттэр хаҕалыыларыгар чэпчэки буолуоҕа. Фермер буоларга уонна оттон били туох диэххэ Уратта диэн киһи холобурун сирдээх буолуохтаах, холобур хортуоппуй олордор буоллаҕына хайаан да сирдээх, кыра даҕаны били сиртэн хаҕалыахха сөп бастаан. Онтон инникитин эмиэ ол гынан баран көрүөхтээх хайаан даҕаны. Хас биирдии киһи били хаҕалааччы киһи. Аяр Юрьевич, оттон маннык фермер диэн опциянан кими диэн эттиҥ дьэ бэйэтэ сирдээх буолуохтаах диэн холобур фермер диэн киһини биһэт били пиэрмэҕэ үлэлиир дьон киһи хараҕыгар көрөр дьэ холобур эбэтэр ханна эрэ улууска тыаҕа киһи хотон тутар буоллаҕына бу эмиэ фермер буолун хөптүөн биһиги токкуйдубут фермер диэн ылан көрдөххүнэ кими бу бэйэтэ оннук ааттанан туоҕар маннык нолуоктаах туохтаах буолуохтаах тухайдаҕай Ото кырдьык билигин хокуон үрдэбилинэн баһанай хаһаайыстыба ол эбэтэр фермер регистрацияланыахтаах налоговай органҥа. Хайаан даҕаны ол регистрацияларыныгар оттон паспор ирдэнэр, бэйэтэ хайыбылыанньа толоруохтаах уонна ол түмүгэр киниттэн фермер буолар хокуонунан фермер буолара буолар буолар. Ото бу фермер буоларга чоо туохтан хаалыбытый аамыстаан? Бастаан фермер буоларга отол эппитим курдук регистрацияланыахтаах. Администрацияттан холобурун били сири арендаҕалыан сөп хаҕалыырыгар уонна оттон инники бэйэтэ былааннаах буолуохтаах үчүгэй били бизнес-план диэбит курдук туу эбэтэр хотя бы 5-10 сылга бэйэтин олоҕун Бағар даже же кергенин ологун көрөр кыахтаах болуктаах. Инникитин суоттанан, учуоттанан, холобур кыжык барыстаах дьыаланы теринен эребин дуунен бээтигер вопрос берихтаах. Оннотон онно чуолкай хоруйдары бээтэ бээтигер ылыныахтаах. Оннуке. Себоттон Аяр Юрьевич бу фермерге сударствоттан туох көмөлөр баалары? Бүгүн күннәхаттан опсунан дойду үрдүнен проект бара турар, федеральный проект аты бары билерги пулу, он үс кайысханан. Онтан бирдестеригер эти жогус, онна орто бизнеһи өйүр кайысха болар. Ол кайысха черчитинен эме фермердары онна кооперацияны көгүлүр кайысха бар. Ол кайысха черчитинен оттон билигин агростартап диэн грант берилер. Хагалаатчы фермерга 6 миллионга дылы болуон сөп условията. Эти муңутур туга объема. Онтон өскөтүн кини кооперативка те член болар боллаган 6 миллион болар. 5 миллион өскөтүн кини эт хайысхатын хайыннарын багарар боллаганы. Эт, эт, үт, эт хайысхатыгар. Он 4 миллионга дылы өскөтүн кини били кооперативка кирер боллаган эме булан. Аны маннык улахан сыты вопрос турара. Бу ты сиригер улустарга агам хастаах жон бартын хотону, ти фермер үттүн бартын кинлер көрөн олоролор ди. Онта эдерчат оскуатын бүтерер, коракка келен үөренер, онна халан халар. Ты сирдеригер маннык оле маннык улахан хайды хуахтен ардыгар эметәчилер хеп. Бу мин хыхабын ду эбетер билген эдерчат жачакчы ылсан үлели хиджадды. Атын бу быйыл холобурун биһиге айча эпидем курдук агростартап гранын отыйгар атыржа хайыгар тыыран битердибит. Онно хин элбэх оттон хаңа хагалаачы эдер дьоннор эме кытыннылар. Быһа холоон 205 хаябка кирде. Эдер ыччаттан де. Хух, опсайынан. Онтон отто эдер ыччата хин быһар аңара диэхпин сөп. Эдер дьоннор, хагалаан эрер дьоннор. Опсайынан отто билигин онна бу быйылгы сыл түмүгүнэн 2 түһүмэхтээх болла. Ол 2 түһүмэх түмүгүнэн 34 гран үллерелинне. Республика үрдүнэн. Оттон хин географията кең диэхпин багарабын. Хотугул устартан хагалаан отто бу бүлүү бөлөх илин эңер улустара бары кабылынылар. Оттон бу фермер болдум хэпитине бартын. Котоном хайдах болуктагы, кас үлэхеттээх болуктаахпыный. Атын инне улахан ирдебил оннук хуох хотонун 5 метре дуу бу хасарден оннук үрдүктээх. Холобур те маннык стандарт этеринен 2 аңар метре үрдүктээх болуктаах ден. Оннаттан осынан хотон тутутугар туохтан билин били саңалы тупсагай боларын тухугар сип панеллертен иңин оңороллор үксүн. Били туохтиха би саах сыбахта хотонтон барар кем келле булу диханыбын. Оннаттан опсынан маны хылас үчүй хогус условиялах хотонго үлелир даганы чепчики, оннаттан табгастаах болара булу ден сабагалыйм. Бу үтө хасарда келен ылжытабыккар биһиге еха мактанабыт, билген үгүз жононтон үгү элбэҕэ билбите боо диһаныбыт, элбэх чаччакчы гран көрүллү битебит, онон жа эдэр ычча теме манна туора туурбаккагы теме тебис тэҥэ үлэни бу фермер буоларга киһимитон жулуһуон сөп. Мактанабыт. Кылгас реклама көнтен көрсөкпүт, биһигини кытта бирге болун. Саҥа күн саҥа кыаҕы, саҥа дьулууру, саҥа үөрүүнү көтүүнү аҕаллын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит уонна салгыы эпиирбитин ыытабыт. Польза мира компания салгынынан бэриллэр вирустартан харыстыыр анал российскай сириэстибэлэрин туһаныҥ. Бородууксуйа барыта тус сертификаттаах. 5-6 квадратный метра хабар куттала суох бүтэй бактерициднай рециркулятор 9 солкуобай. Киһи тула салгыны ыраастыыр дезинфекциялыыр блокатор 5 мөһөх солкуобай. Бейджи курдук кэтиэххэ сөп, арыллыаҕыттан 30 күн сроктаах. Улахан да оҕо да киэнэ бааллар, тэрилтэлэргэ, маҕаһыыннарга, оскуолаларга эмиэ. Уонтан биэһин устуукаҕа упаковкалаах медицинскэй мааскалар 7 солкуобайга атыыланаллар. Сиэпкэ укта сылдьар дьоҕус 20 миллиметр объемнаах антисептиктар 70 солкуобайга атыыланаллар. Билигин оттон үгүс дьон дьиэлэриттэн үлэлэригэр, үөрэхтэригэр таххан эрэр буолуохтаахтар. Онон хайаан даҕаны бэрчээккэлэргитин, маскаларгытын барытын кэтэ сылдьаарыҥ. Масканы үгүс дьон мин көрдөхпүнэ ити уулуссаҕа иһин көрөбүнэ. Сыыһа кэтэллэр эбит. Муннуларын хаппаттар. Муннулар, уонна этэллэр, таһдьа табиһалгыннан тыынахтаахпыт буоллаҕа диэн диэн эмиэ этэллэр хэп. Олар нэһиги чугас дьону кытары аасыһар буоллаххытына, киһи балтараа туохтаах дистанцияны тутуохтааххын. Хин маннык чугасыһан ааһаллар. Ол иһин хайаан даҕаны муннугутун сабаһадьыхтааххыт, бирчээккэҕитин кэтэҕит, кирдээх илиигитинэн хараххытын, хирэйгитин олох тутуохтааххыт уонна илиигитин олох элбэхтэ сууна сылдьын диэн Үчүгэйдик сүбэлиибит. кунуктаахыт. Уонна та масканы маннык кэтэр буллаххытына дии били муннугу көстө былааны кэппэтэх ордук диэбит курдук. Хим биир хим биир туһата хоохоннукка. Ол иһин кэтэн бараҥҥыт били бүтэргитигэр маннык бырагытаахыт кэннин тыыппакка. Уонна били хаста да кэтэр масканы күн аайы кэтэллэр ди били одноразовый халлаан күөх масканы просто олох Өҥө түүтэ уура барда дьаннар бүтүөр. кэтэ аха оннук кыны хуктааххыт. Уонна ити элбэхтэ Сууйуктааххыт. хууйуллаах дьар туох баар баттону өтүүктээн олох оргутан кэтиҥ диэн эһигини биһиги сүбэлиэхпит этэ. Салгыы барабыт билигин дьэ эһиэхэ эмиэ бэт интэриэһинэй холбонуу. Облачная поликлиника төлөпүөн сыһыарыыта баар буолбут. Дьэ бу туох сыһыарыытай, тоҕо облачная поликлиника диэн ааттааҕый, ол туһунан билигин биһиги сиһилии билиэхпит. Өрөспүүбүлүкэтээҕи медицина иһитиннэрэр ырытар киинин сүрүн специалиһа Любовь Аммосова аһаҕас эпииргэ скайпынан тахсар. Любовь Егоровна, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу облачная поликлиника диэн бэт интэриэһинэй ааттаах дьэ төлөпүөн сыһыарыыта баар буолбут эбит. Бу туох сыһыарыытай уонна тоҕо облачная поликлиника диэн ааттааҕый? То бу облачная поликлиника сыһыарыы Саха сирин доруобуйа харыстабылын министерствотын сакааһынан оҥоһуллубута эһэ. Бу сыл муус устар ыйыгар оҥоһуллубута. Билигин бу сыһыарыынан 39 балыыһа, ол эбэтэр 647 быраас үлэлии олорор сөп. Уонна уопсайа 14 тыһыынчаттан тахса киһи бу сыһыарыыны хачайдаабыт уонна 10-тан тахса тыһыынча бырааһы кытары бу онлайн консультация буолла. Оттон облачная поликлиника диэн тон биллэрин курдук поликлиникаҕа көрдөрөр буоллахпыт биһи доруобуйабытын, онтон облачная диэн оттон бу барыта бу электроннайынан, ну электроннай барыта били ситимҥэ баарын бигэргэтэр. Ата бу сыһыарыы сүрүн сыалын өссө чиҥэтэн биэриэххэ баһаалыста. Тон бастатан туран бу телемедицина сокуона этэринэн диагноһы быраас пациеҥҥа бу очно ол эбэтэр осмотр балыыһаҕа буолбутун кэнниттэн биирдэ оҥоруохтаах сөп. Ол иһин бу сыһыарыынан повторнай ол эбэтэр диагноз биллибит түгэнигэр көрдөрүү ирдэнэр буоллаҕына туһаныахха сөп. Ардыгар анализ туттаран баран холобура түмүгү ыларга балыыһаҕа кистээн кэлиэххэ наада буолар дии. Билигин бу тус поликлиникаҕа сервиска холбоммут буоллаҕына анализка түмүгүн сыһыарыыга медицинская карта диэн вкладкаҕа тутуохтун сөп. Ол аата бу балыыһаҕа хос-хос сырыы аччыахтаах. Иккиһинэн бырааска тэһиэхэ больничнай лииһи аспытын кэнниттэн уһатар эбэтэр сабар наада үөскээтэҕинэ эмиэ маны сыһыарыынан оҥоруохха сөп. Үсүһүнэн бу льготнай бөлөххө киирэр киирсэр пациеҥҥа быраас анаабыт анал эмин ыларга балыыһаҕа сылдьан талон ылбакка тута аптекаҕа тиийэн эмиэ бу испииһэги көрдөрөн сыһыарыыны көрдөрөн эмтэрин ылыахтарын сөп. Төрдүһүнэн буоллаҕына оттон Билигин бу ковид-19 ыарыынан ыалдьыбыт дьону кытта бу контактаспыт дьоҥҥо Роспотребнадзор дьиэҕэ кэлэн самоизоляцияланар туһунан предписание биэрэр дии. Ол оннугар ол оннугар медперсонал бу элбэх дьиэҕэ сылдьыбатын уонна нэһилиэнньэҕэ эбии куттал суоһаабатын наадатыттан Роспотребнадзор предписаниены эмиэ бу сыһыарыы көмөтүнэн дьоҥҥо ыытар кыахтанна сөп. Ол эбэтэр контактнайдар испииһэктэригэр киирбит дьоҥҥо бастатан туран төлөпүөҥҥэ СМС кэлэр. Ол кэнниттэн бу сыһыарыыны хачайдыыллар уонна предписаниены эмиэ электроннай быһыынан туталлар. Сөп. Бу кэнниттэн докумуон этэринэн кини дьиэтигэр самоизоляцияланан олоруохтаах уонна күннэтэ симптомнарын бэлиэтэнэр уонна «Я дома» диэн кнопканы баттаан бу кини чахчы дьиэтигэр бу изоляцияны тутуһан олорон бигэргэтэр. Бу барыта тон биллэн турар. Аха, бэт туһалаах сыһыары эбит батта. Дианы бу сыһыарыны билигин дьэ аҕам хаастаах дьон көрөн баран дьэ оҕолоругар дьэ тойуом үчү наһаа наадалаах сыһыарыны оҥорбуттар эбит. Бу сыһыарыны биһиги дьэ хайдах хачайдыыбытый диэн этэллэрэ буолуо. Бу босхо дуу, хайдах хөпкө туһаныахтаахпытый, бу туһунан баһаалыста кэпсиэҥ дуо? Ити хайдах ыланнар Play Market Ол эбэтэр айфоҥҥа App Store дии. Хайдаҕый ити баһаас дитэҕин? Аха, сөпкө эттигит. Бу Play Market-ка эбэтэр App Store-га киирэҥҥит судургутук облачная поликлиника диэн суруйдахха тахсар. Онну хачайдыыгыт бу сыһыарыы босхо хачайданар уонна туттуллара эмиэ босхо. Манна регистрацияны ааһарга госуслуганы госуслуга нөҥүө регистрация ааһаллар. Ол аата госуслугаҕа биһиги регистрацияламмыт буолуохтаахпыт сөп. Тоҕо диэтэргэттэн бу госуслугаҕа биһи били докумуоммут дааннайбыт барыта киирэ сылдьар буоллаҕа дии. Ол иһин били хос-хос киллэрбэт гына барытын госуслугаттан ылан көрөр. Сөп. Онуттан сыһыарыны хачайдаатахха төлөпүөҥҥэ бу быһаарыстахха син судургу, тон барыта нууччалыы суруктаах били киһиэхэ өйдөнөр гына оҥоһуллубут. Хата олус бэт наадалаах төлөпүөн сыһыарыта баар буолбут эбит. Облачная поликлиника диэн сыһыарыны эһиги хачайдаан ылыаххытын наада эбит. Любовь Егоровна, эйиэхэ махтанабыт, күнүҥ үтүө буоллун, иһитиннэрииҥ иһин эйиэхэ биһиги махтанабыт. Биэрэбитин салгыыбыт пластиковай иһит, буочука, бассейн, бэл оннооҕор пластик тыылар бааллар. Олоххо дьаһахха быһаччы наадалаах араас иһити малы Альберт Михайлов таһаарбыта төрдүс сыла бу, бу туһунан биһиги биирдилээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарыгар көрүҥ. Дьоҕус мастарскыайга хара сарсыардаттан үлэ тигиниир, кэлии-барыы үксүүр. Пластик материалтан дьон күн талбытын үлэһэр эбит. 10-15 литрэлээх иһити, ону кытары улахан уһааттарым. Ааһа түһэн уонча туонна уу кутуллар бассейны ыйыталаһаллар. Пластик оҥоһуктар төгүрүк түөрт муннуктуу, сороҕор кирилиэс анныгар батар быһыылаах гына оҥоттороллор. Ону Москваттан кэлбит халыҥ чараас лиистэри быһан кырыйан таһаараллар. Бөйүүр үйэҕэ, аныгы үйэҕэ чааһынай дьиэлээхтэр бары бу үйэ хайдан благоустройство киллэрэллэр. Ол оннуттан сүрүннээн хакааспыт диэн емкость буолар, араһынай объемнаах, араһынай кубтаах. Бу холобура кыракый бак расширительтан 10-15 литрэлээх емкостаттан хаалааммыт 8-10 тонналаах иһиттэргэ оҥоробут. Күҥҥэ оҥорор объеммут үс, түөрт, ортотунан түөрт куб объемут оҥорон таһаарабыт диэххэ. Альберт Михайлов бу сонун хайысхаҕа түөрт сыллааҕыта туруммут. Халлаан сылааһыгар бассейн бочка каркастарын олбуор иһигэр оҥорон мастерскойга ситэрэллэр. Пластик лиистэри эмиэ тимир курдук сваркалаан уотунан хам сүүрдэллэр, сойбутун кэннэ үллүбэтин диэн ис өттүн бөҕөргөтөллөр. Емкоһы барытын оҥоробун, лодка оҥоробун, размердарын оттуубун, хайыбын, сваркалыыбын. Бастакы сылларга ыарахан этэ. Киһиэттэн размерин ертер хотурга хайга ыарахан баайт. Онто уже блин, там şey. Пластигы дьэбин сиэбэт буолан арааһы толкуйдуохха сөп. Холобура сүүрүгү, долгуну өксөйөргө тыы. Соҕотох киһи олоруон биитэр төрдүө буолан эрдиэххэ сөп. Үс оннук пластик тыыны холбоон хараабыл гынан уус-уран киинэҕэ номнуо уһулбуттар. Өссө бөҕө гыныахха, өссө уйуктаах гыныахха диэми холобура билигин 5 миллиметр дахтан оҥоробут. Тыыны барды. Хылааска күн отугар арый маннык хардык чараас соос буола кыратын ньалбанныын хэп курдук гынар эбит. Кини хылыйар бо пластик буолла күн ота утары күн отугар холордук градус кэйин кыратык оннук онньуон себебит. Ол иһин буолаана онтун онтукпутун ичэ хуох гыныахха диэммит биэстээхтэн холобура 5 миллиметр халыҥнахтан билигин барытын оҥоро Быйыл саас биригээдэ тэринэн Аммаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Чурапчыга үлэлээбиттэрэ, аны инникитин кыһыннары тиргиччи үлэлиир соруктаахтар. Пластиктан бураан сыарҕатын, мотордаах тыы куорпуһун толкуйдууллар. Табылыннаҕына Аммаҕа кытары мастарыскыай тэриллиэн сөп. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Хаҥалас, Дьокуускай. Үбү-харчыны сөпкө туттун, уурунуҥ диэн элбэхтэ биһиги истэбит. Ол эрэн дьиҥ олоххо чиэһинэ тэххаттан мээнэ киһи тутуспат, тутуһуохтаахпыт да буллаҕа дии. Үбү харчыны хайдах сөпкө туттабытый бу туһунан биһиги кэпсэтэбит. Оннук. Дьэ ол курдук оттон бука бары оттон бу олохпут даҕаны хаччыны кытта хитимнээхчи. Хаччыны биһи хайдах сөпкө туттуохтаахпытый, хайдах урунуохтаахпытый бу туһунан оттон биһи сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук Алмаз кредит сервис толорооччу директора Анна Андреевна Новгородова бүгүн биһиги хассардааҥа эфирбит ыалдьыта буолар өтүү хассарданан. Аха, дьэ тибиһэттибитче. Дьон herге хаччыны хөпкө туттубат диэн, хөпкө тыыран туттубат. Кэллэ даҕаны туттан кэбиһэр, эбэтэр мунньар буоллаҕына. Урунаарыҥ ама уруммат. Уруммат. Улаханнык улаханнык токкуйдаабакка сылдьабыт. Кырдьык, ити эппикки курдук биһи бары билэбит. Хаччы уурунар туһалааҕын, наадалааҕын ол гынан баран уурунар саҕана биһи сыалбыт элбэх буолан таххар дии. Ону ылыахтаах этим, чэ кэлэр ыйтан ууруоҕум, чэ хамнаһым улааттаҕына ууруоҕум, опускам кэллэҕинэ ууруоҕум диэн инник уһатан, кэҥэтэн, көһөрөн иһэбит сөп. Дьигинэн эттэххэ бу билигин бу пандемия кэмигэр уурунарга саамай тоҕоостоох кэм. Билигин оттон кэлии барыы аҕыйаата, онон хаччыны холобура таах туттубакка уурунуохха наада. Уонна били хас биирдии киһи ыйда кыччаабыта алта ыйдааҕы расхуотун сабар уурунуулаах буоллаҕына, бу киһи бэйэтин эрэллээхтик, көмүскэллээхтик сананар. Ди? Онон буоллаҕына, кырдьык оннук уурунуохха наада уонна ти туох диэхпин баҕарабын, туох диэханыллар үрдүк эрэ хамнастаах дьоннор хатаан ууруналлар диэн. Мен хамнаһым кыра, хайдах мен уурунуохпунуй дииллэр. Дьигинэн оннук буолбатах. Хас хаччыны өлөргүтүттэн тутулуга суох. Хас хаччыны онтон аттаран, тыыран, ордорон уураргыттан эрэ тутулуктаах. Холобур икки киһини ылан көрүөххэ сэ. Бастыы киһитэ булан өтөн холобур 60 тыһыынча хамнастаах, ордук хамнастаах сэ. Уонна булан кини хаччытын бартын барыр, өссө ону таһынан өссө хороҕор иэс киирэр. Онтон иккис киһи буллаҕына кини хамнаһа икки төгүл кыра холобура 30 тыһыынча хамнастаах ол гынан баран кини адьахайын суоттанар, ааҕынар уонна үс тыһыынчаны кини ыйга ордорунан уурунар. Ону холобура бу үстүү да тыһыынча уурдахха 5 сыл иһигэр киһи мустаҕына 230 тыһыынчаттан тахханы мунньуон сөп. Биллибэтинэн кыра-кыраттан саҕалаан уурунан саҕалыахха эрэ наада. Оннаттан мин саныахпар быт үөрэннибит, орто үрдүк үөрэҕи бүтэрдибит, специалист буоллубут. Хүрбү бес сааспытыттан саҕалаан бу дохуоппут үрдээн киирэн барда. Аха, биһи үлэлээтибит, хамнаспыт улаатта, дьэ 60 сааспытыгар пенсия барабыт. Оттон ортотунан ылан көрдөххө сөп. Уонна биһиги бу хамнаспытынан толкуйдаан хаатар үстүү да тыһынчаны уурдахпытына, бу 35 сыл иһигэр биһи уон аҥар миллиону мунньабыт. Аха, инник эттэххэ дөбөҥ ди. Онтон уонна ол ол хаччыбыт биһиэхэ холобура ыйын аайы бырыһыан аҕалар буллаҕа ди. Онон биһи дохуоппут маннык түһэн хаалбакка, биһи холобура пенсияҕа да таҕыстахпытына, олохпут таһыма олоруйбакка, урунуулаах буолабыт, оҕолорбутугар сиэттербитигэр көмөлөһөн, тас дойдуга сылдьан, доруобуйабытын көрүнэн, биһиги олохпут качествота уларыйбат. Ол аата биһи куруук маннык ханырбытынан эдэр хэнэх куруук маннык хыдьахпыт дии ханыбыттаҕына, пенсия кэмигэр кэлэн бараммыт эбии дохуот кэлбэт олорон хаалыахпытын сөп. Бастаан кырдьык саҕалыырга, тугу баҕар саҕалыырга ыарахан дии. Ону ити холобура эти 52 недели богатство да буоллун, эбэтэр бэйэҕит үлэҕит искитигэр, эбэтэр дьиэ кэргэҥҥитигэр күрэх да курдук буоллун, баччалыыны уурабын диэн билигин араас ити холобура аныгы үйэҕэ трекердэр да бааллар. Ону хас эрэ хаччыны уурдум, мантыкайым дьэ бу чахчы хас эрэ хылына маннык маннык буолар диэн. Ону сибиир көдөрөхпүн баҕарамчы. Бу үс кыргыттар бааллар. Уурунууга туох барыта бириэмэ уонна уустук бырыһыан суолталаах, олус улахан суолталаах сэ. Бу кыыс була 15 сааһыгар саҕалаабыт, оны төрөппүттэрин көмөлөһүүтүнэн 5 сыл устата бестии тыһынчукпут сеп, уонна бүтте устубатах, ол хаччыта били бырыһыаҥы үлэлии-үлэлии сыппыт. Биэһэн сааһыгар кини 9 миллион 900 мунньубут. Сеп. Онтон бу Катя боллаҕына 25 сааһыгар биирдэ саҕалаабыт хойут. Уонна кини бу 25 сыл тухары биэһэн сааһыгар 5 тыһыынча уган испитсе. Ол гынан баран бу кыһы сиппэтэх ти. Сеп, кини хим бир мунньуммут, гынан баран бу кыһы сиппэтэх. Бу Оля боллаҕына олох та тут сааһыгар саҕалаабыт. Уонна бу суммата кете күлкыра. Төһөннөн эрдэ саҕалыгыт таҕана хотчоннон бу күүстээх устук бырыһыан уонна бириэмэ оруола улаатан иһэр. Оччотугар эһиги бэйэҕит тэрилтэҕит туһунан баҕаластаһаргаты. Биһиги Алмаз кредит сервис үлэлээбиппит 17 сыл буолла. 145 үлэһит, 23 улуус үрдүнэн, 23 тыһыынчаттан тахса пайщикпытын кытта үлэлэһэн, кинилэр олохторун уйгута тупсарыгар дьэ бары бииргэ үлэлиибит, айабыт тутабыт, онуттан эрэллээхтик үлэлиибит, тоҕо диэтэххэ үлэбит маҥнайгы күнүттэн биһи страховой фонда тэрийбиппит. Ол фондабыт бүгүҥҥү күҥҥэ 1 миллиард 300 миллионтан таҕыста. Онон бу биһиги үлэбит эрэллээх, аһаҕас, ким баҕар киирэн биһиги үлэбитин бэрэбиэркэлиэн көрүөн истиэн сөп. Онуттан дойдубут киин баана көрөр истэр, нормативтарбыт туолан иһэллэр күннэтэ. Онон биһигинниин бу инники эрэллээх олоххутун уһансын диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Арай ыксаллаах быһымайгы болон ти каччабын уурдум онна хас эрэ хааспарылыахтаахпын диэн чопчу ыйылла сылдьар бэтэр мин бу уган бараммын баҕар Наада булалыахпын хөп. Баҕар ыал буолар кэммэр баҕар Дьигинэн ылыахпын булан, баҕарыам. Аха, бу эһи хатчыгыт сеп, эһиги билэҕит, эһи тус бэйэҕит хатчыгыт, онон хаһан баҕар эһи стоккутун син, хэп, дьигинэн, ону договор быһытынан то болдьохтоохпут, ол гынан баран ол болдьох эннинэ да устуоххутун син. Онно то бырыһана атыннык ааҕыллар, атаак боллаҕана договор быһытынан биһи биир да күн хойтоппакка эһиэхэ төттөрү төннөрөбүт. Уонна дохуот ааҕан биэрэбит. Манна диэн эттэххэ, пайщиктарбытыгар бу күҥҥэ диэри 1 миллиард 300 миллионтан тахха дохуот оҥорон ааҕан көмөлөһөн биэрдибит. Наһаа үчүгэйбитчэ. Ай аныгы кэм ирдэбилэ дьэ иннэ хатар боллаҕа, ол курдук урукку курдук биһи биле матрас аллараатыгар кистиир Оннук ээ. буоллахпыт. Уурунаҕан өссө бырыһыан эбиллэр. Онто онно эм боллаҕына уурунаҕын уонна сөбүрахыанан биллэр. Ааҕа турар. Чахчы табыгастаах курдук буолар эбит. Онтон бу сырда маннык иһитиннэриҥ иһин эйиэхэ махтанабыт уонна үлэҕитигэр Махтал. хамнаскытыгар ситиһиилэр баҕара хаалабыт. Махтанабыт. Оттон Орто Халыма улууһун Аюһардаах орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Коля Агапов араас быраҕыллыбыт тимир хомуйан билэсипиэт оҥорбут. Бу туһунан салгыы көрүөххэйиҥ. Мин аатым Агапов Николай, тохсус кылаас үөрэнээччитэбин. Бу бастык мопедым урукку свалкаттан булбут рама, велосипед рамата. Отто бу Китайтан заказтаабытым 90 мотор. Бу бага барта кинне кытта киирээти. Оттон бу мин саҥа тугум. Саҥа оҥорон эрэбин бу. Бэйэм раматаагын урукку версиятын кинилэр оттон бу барта свалкаттан булбутум. Бу сиденье, амортизатор, көлүөһэни, сыбы, дьоннорлортон атыласытым. Минская киэнэ. Оттон бу Дружба 4 диата. Бастыга кине хата заводтан мат завод эһинен хаспытым. Онтон көртөм туга. Прокладка талламмыт этэ. Ону мен герметигинэн оҥортум. Герметиктен бердим онтон. Үчүгэй буолта, үчүгэй дөлүлүөтэ онтон. Бааттаах, үчүгэй баҕайы. Элбэҕэ күлдэрэтэ, аҕыйаҕа сиир буолта. Онтон бу көлүөһэҕэ бастыга версия кенете болла. Онно кене Биэрибитин салгыыбыт, билигин оттон наһаа үчүгэй бит холбара тимиртэн, бөхтөн, билэһипиэт. Бэтин тирейini. Аха. Мээнэ хытыахтааҕар эн туһалааҕы оҥорор инник элбэххэ хи үөрэн диэн ыҥырабыт көрөөччүлэрбитин. Киһи оттон хатаабатаҕа диэн хуох тенлер туох та хуоҕаттан кытта барытын баар оҥороллор. Себотон биһиги салгы баран иһэбит, билигин биһиги дьэ Саха сирин талааннара кадр күрэһин туһунан биһиги сиһили кэпсэтэбит. Ол курдук билигин биһиги Уус Алдан улууһун үпкэ дьаһалтатын начальнигар Петр Бурнашовка эрийэн тиийэбит. Петр Петрович, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Дьэн ааспыт сыллааҕы министр дьылабыай оонньуу кыайыылааҕа буолаҕын, бу маннык оонньуу тус бэйэҕэр туох туһалаах буолла? Аха, биһиги 19 сыллаахха кыттыбыппыт. Отонно кыайыылаахтар диэн туспа бар баардылар. Биһи буллаана били полуфинальный оонньууга оонньообуппут сеп. Чуолкайдаан этэр буллахха. Ол онно элбэх компетентный туохтар дьүүллүүр сүбэ кыттар, онно элбэх бэйэтигэр хөп түбэһэр талааннаах дьоннору маннык сфераларынан араараннар профессиональнай сайдыылары, личностной качестволарын Сыаналыыллар. Ол онно элбэх психолог да буоллун, та маннык жюрилар баар буоланнар бэйэҕэр маннык туһалаах буолар. Та мин лично бэйэм ол күрэх кэнниттэн ханна сайдаргын, бэйэн профессионал өттүнэн тугу кыайбаккын, туохха туох өттүгэр үчүгэйгин быһааран сиһилии маннык научно диэбит курдук дакаастаан кэпсээн биэрэллэр. Аты тинне бэйэҕит проекттаргытын көмүскүр булахыт те? Аха, итиннэ уллаана бастаан заявка биэрэргэр проекттаах киирэн, оттон конечно, бэйэм проегын ситэтэ да суох буоллаҕына идея курдук иһин биир илдьэ киириэххин наада дии саныыбын. Ол онно киирэҥҥин түпсэн команда тэринэн бэйэн ол идеяҕын проекка дуу, даже олоххо киллэрэргэ готовай этии курдук республика дьаһалтатыгар араас тустаах министерстволарга бэйэн этиигин этиэххин сөп. Эн билэргин оттон маннык проекттар олоххо киирбиттэрэ дуу, хин оттон көрө билэ истэ сылдьар буоллаҕыҥ? Бу министр онньу 2010 сыллаахтан бар, мин билэрбинэн, 2009 сыллаахтан. Ол онно, конечно, элбэх проект этиллэн, иһиллэн ааспыта, элбэх проект оҥоһуллубута. Онно бэйэтэ Ил Дархан бэйэтэ ити онньууну курируйдуур, ол иһин элбэх проект, итиннэ кыайыылаахтар проекттара тем более олоххо киирэр. Ото быйылгы бу кадр күрэһигэр эмиэ кыттар эбиккин бу манна хайдах ааһыыга диэханыгынан? Ото быйылгы арый дааны уларыйда. Ити сүрбэ алла быйылгы дааны пандемиядан ньаабыта буолуо, онна арый дааны форматын тэрийээччилэр уларытан биэрдилэр. Ити урукку кыттыбыт участниктар даҕаны билигин кыттыахтарын сөп, уонна саҥа элбэх ыччат кыттарыгар быдан табыгастаах ньыма буолла. Тоҕо этэргин биир сыл устата буолар, уонна формата арый даҕаны маннык удаленно дистанционный хаос. То есть бастакы этаба регистрацията, отбора эҥин барыта онлайн нөҥүө буолар. Ол иһин ыраах сытар улуустар ыччаттара, тас даҕаны Саха сириттэн сылдьар студеннар, тас Саха сирин таһыгар үөрэнэр ыччаттар даҕаны кытталларыгар быдан табыгастаах күрэх буолар быйыл. Петр, оттон эһиги бэйэҕит улуускутугар бу курдук оонньуулар эдэр ыччакка ыыппатаххыт дуо? 2018 сыллаахха биһиги Уус Алдаҥа проект 2022 диэн оонньуу ыыппыппыт, деловой оонньуу. Ол былаана своего рода бэйэтэ министргэ барар, республиканскай оонньууга барар ыччаттары отбор курдук оҥорор этибит. 2018-ка 19-ка ыыппыппыт, онтон билэргэ курдук быйылгы дьыл инник киһи түмсэрин кыайан оҥорботубут. Онон кэнэҕэски сүрбэ бииргэ эһиил оҥоробут диэн эрэллээхпит. Саха сирин талааннара күрэскэ Уус Алдантан хас киһи кыттар? Бүгүн күҥҥэ биһиги улууспутуттан 120 киһи регистрациянан олорор. Ити буоллаҕына араас көлүөнэ диэххэ ыччаттар, то есть 18-тан сүрбэстиригэр студент хаастаах ыччат, сүрбэстэриттэн отуттарыгар дылы эдэр специалист уонна отуттарыттан төрдөн биэстэригэр дылы орто хаастаах салайааччылар, орто хаастаах специалисттар диэн категорияҕа хайдыһан бүгүҥҥү күҥҥэ сүүстэн тахса киһи регистрацияланна. Аха, Петр, оттон кэнники кэмҥэ киһи эдэр ыччаты көрөн чахчы наһаа үөрэр сөп. Бу холобур ааҕын иһитиннэрдибитчэ Петр Петрович Бурнашов Уус Алдан улууһун үпкэ дьаһалтатын начальнига. Маннык эдэр уолу маннык дуоһунаска көрөр олус үчүгэй. Ол аата биһи эдэр ыччаттарбыт чахчы даҕаны бу лидерскэй хаачыстыбалара, өйдөрө, мындырдара буолан оттон бу маннык дуоһунаска олороҕун. Онон Петр Петрович манна эдэр ыччакка хүбэ биэриэххин баҕарабын. Мен билигин дьэ көрө олорор буолуохтаахтар. Бу маннык курдук оттон киһи карьера да өттүтүгэр үрдүүрүгэр, өй-санаа да өттүтүгэр бу бөҕөх буоларгар эн тугу этиэҥ этэй? В первую очередь хайыахха наада, инник конкурстарга да кыттыахха наада. Уонна бэйэн оттон тоҕо иһин биир идэлээх, тоҕо эрэ профессионал киһи буоларын быһыытынан ол онно бэйэҕин көрдүөххүн наада буоллаа дии. Кистэлэҥ буолбатах буола сааһыҥ хаһый? Быйыл сүрбэ тоҕуспун толбутум. Ээ, наһаа үчүгэй олох киһи көрөн үөрэр, онон кытаатыҥ, туох баар олох ситиһиини баҕара хаалабын, эн үлэҕэр, онотон туох баар тус олоххор. Махтал холбоммуккар көрсүөххэ диэри. Күнүн ситиһиилээх буолун. Аха, дьэ ити кырдык күндү доҕотторго. Эдэр ыччат өскөтүн ылыстаҕына, чахчы даҕаны туох баар өттүнэн үөрэҕэрии буоллун, өй-санаа өттүнэн, спорт өттүнэн буоллун, киһи барытыгар оттон бу лидерскэй хаачыстыбаларын илдьэ сылдьар буоллаҕына, киһи отто биллэн турар, бу олоххо ситиһиилээх буолар. Онон кимэн киирэн иһиэххэ наада, толлон турбакка, олох биирдэ бэриллэр, оны хаһан кыттаары. Уонна олох киһи куттаныа суохтаах эп. Уонна хаһан олороору диэн эйин ким даҕаны мөҕөн этэн барбат. Баалста ханааҕын эт бырайыаккын хуруй уонна бу дьэ Саха сирин талааннара кадр күрэһигэр эһигини эмиэ кыттаргытыгар, сайаапкаларгытын биэрэргитигэр ыҥырабын. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэрибитин саҕалыахпыт, биһигини кытта бииргэ буолун. Өссө биирдэ түһэ сарданан туппуккут тупса турдун таарыйбыккыт табыллан истин, бу күн эһиэхэ ситиһиини, дьолу уонна бары кэрэнэр аҕаллын бэлэхтээтин. Баҕар хорох дьонуттан буккуллан ылбыт буолуохтааххыт, бу хаҥа күммүт хойукка диэри көстөрөбүт дуу диэн эмиэ санаа буолуохтааххыт. Бүгүн диэн биэриибит 9 чаастан эмиэ көстүөхтээх диэн онон эһиэхэ өссө биирдэ биллэрии курдук иһитиннэрэбит. Ол курдук саҥа күн нууччалыы таһаарыта 7 чаастан тахсар. Аҕыскарлы. Аҕыскарлы, аҕыстан уоҥҥа диэри сахалыы таһаары. Саҥа күн сахалыы таһаарыта. Ону тэҥэ оттон төгүл бу асчыттары эһигини истинник эҕэрдэлиэхпит этотонон этэллэр дьынаар эр дьон быдан минньигэстик астыыр диэн манан Хаама хөп кетеллер. Хаама хөп кетеллер. Мин наһаамна хөбүлэспэппинэ. Эр дьон биирдэ мит астыыр. Минньигэстик астаамын оттон. Биһи болах күн ай астыыр боллахпыт дьон. Эр дьон биирдэ астаатаҕына хаалсыбат болуктаах. Биллэн турар, хэп. Ол эрэн биле холор шеф повар үксүн булааны биле эр дьон болар бытта. Оны мен бэм анаха чудастыбына. Да. Просто чудастыбына. Ол эм биле маны бир тарелканы херибин. Үһүгүн хемис боламын. О, да? Ота хамай ханнык бүлүүден астыгыны? Мене боростой биле маны. Наха биле мясо по-французски эм болбакка. Боростою да миннигастык астыбын де. Холбра кой, это кое. Наһаа үчүгэй. Дьулус туһунан дьэ бу хасырда элбэҕи биллибит. Салгыы баран иһэр буолахпытына халлааммыт туруга этэр. Дьэ, биһигини биллэр дуу улуустарга хас градус буолбутун диэн онон Сахабыт сиригэр халлаан туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска күнүс 1-9, илин эҥэр 6-9 градус тымныы буолуоҕа, соҕуруу улуустарга күнүс 1-3 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга 1 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 6-8 градус, арҕаа улуустарга күнүс 0-4 градус тымныы, Халаман дигэр улуустарга 2-10 градус тымныы, Дьааҥыга 7-10 градус, Хотугулуу арҕаа улуустарга 4-15 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 15 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан секундаҕа 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 5-7 градус тымныы буолуоҕа. Хайдах даҕаны күн-дьыл турдун, хаамай-хаамай наадалааҕа эһиги ис туруккут. Киһи ис туруга бөҕөх буоллаҕына, доруобай буоллаҕына, хас биирдии күн киниэхэ күндү буолар. Онон доруобуйаҕытын бука бар харыстааҥ. Доруобуйа бастакы миэстэҕэ сылдьарын бу сыл өссө биирдэ дакаастаата диэн. Халыҥнык таннын, маанымсыйыман, Оччоҕунта ыалына ыаддьыман. Чараас байтарна хаджынна ме алгас тумулан халыттын. Хыстаран кэбиһиэхтэрин сөп. Онон онто халынныктарына хаджын диэн сүбэлиибит. Манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Дьулус илдьиттэрбитин олох аахпакка олоробут. Киирэбит да. Биһи буллаҕына бүгүн Ыйыппыппыт дии. Гороскоп, уонна ханнык нэдиэлэҕэ нэдиэлэ күнүгэр төрөөбүккүтүй диэн ыйыппыппыт. Гороскопкут бээҕэтигэр бу бэлиэҕит төһө бассарый диэн сэ. Ге дьулус дорооболоруҥ, мин зодиагым хахай, ол да буоллар хахай курдук буолбатахпын. Майгым сымнаҕас, өһүргэнэр кыыһырар диэни билбэппин, Абыйтан Светабын диэбит. Света эйиэхэ биһиги эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Үтүө сарданан гороскопунан скорпиоммун, ол эрэн билгэлээһин олох сөп түбэһэр, бэйэм кэрэ, истэ, бэйэм көрө истэ сатаабаппын диэбиттэр. Уонна оттон наһаа мнимайбын диэбиттэр. Арый сүрэхтээх соҕустук сыһыннаһын бары барытыгар диэн истэ көрөөччүбүт суруйар. Үтүө күнүнэн мин охчуппун, уот бэлиэлээхпин, ол иһин майгыбар баар. Наһаа түргэнник кыыһыран турабын, онтон ол курдук түргэнник уоскуйабын. Ох курдук көнөтүнэн кырдьыга этэн кэбиһэбин, ол ардыгар хоччото суох буолааччыбын, наһаа прямойбун диэбитчи, олох барытын көнөтүнэн сылдьабын диэбит. Миэхэ барыта сөп түбэһэр диэбиттэр, уонна гороскопка наһаа итэҕэйэбин диэбиттэр. Тыый. Маны биир илдьит кэлэн ытаран ааҕабын. Асчыттар күннэринэн биһиги уһуйаан поварын Иван Дмитриевич Дмитриевиһи эҕэрдэлиибит Нам бастакы хомустааҕар. Эҕэрдэ көтөн тиийэр. Үһээ Бүлүүттэн хибилигин хоһоон айан ыыппыттар. Үтүө күнүнэн кырыа кыһын кэлбитинэн э хоһоон буотах эбит илдьит тириэрдибит. Үтүө күнүнэн кырыа кыһын хоһоон курдук уруйбут. Үтүө күнүнэн кырыа кыһын кэлбитинэн сөбүлээн көрөбүн саҥа күн үлэҕитигэр ситиһиилэри Үөһээ Бүлүүттэн истиҥ эҕэрдэ диэбиттэр. Үөһээ Бүлүүлэргэ эһиэхэ хас биирдиигитигэр эмиэ биһиги эҕэрдэлэрбитин тириэрдэбит. Оттон биһиги эһиэхэ бэҕэһээ эрэннэрбиппитчи хас биирдии киһи ардыгар оттон маннык улахан суолтаҕа уурбат нэдиэлэ ханнык күнүгэр күн сирин көрбүтүн билигин үчүгдүк токкуйдааҥ эрэ эһиги ханнык нэдиэлэ күнүгэр төрөөбүккүт бэнидиэнник топ туорунньук төһө эрэдэ до хубуота да өрөбүл донто дьулус Ол эмиэ олус тутулуктаах онтон. Эн өрөбүлгэ күн сирин көрбүккүн дии. Мин өрөбүлгэ бастыһынньаҕа. Ол аата элбэхтэ хынньаныахтааххын диэн оннук көһөп түбэһэр дуһуохту. Ону ол туһунан билим барытын биһи салгыы кэпсиэххэ хэп. Дьэрэ. Дьэрэн бэнидиэнниктэн маһалыыбыт тим. Бэнидиэнниккэ ый күн эбит хэп. Бу күн төрөөбүт оҕолор ый курдук хаппырыыстар. Хэп. Уоскулаҥы билбэттэр. Ый күнүгэр төрөөбүт дьахтар үчүгэй ийэ, алаһа дьиэ, дьиҥнээх хаһаайката эбит. Дьэ үчүгэй. Оттон оптуорньукка төрөөбүт дьон бааргыт дуо? Ол курдук оптуорньукка Меркурий күнэ. Бу күн төрөөбүттэр эрчимнээхтэр, тулуурдаахтар. Ол эрээри хадыр маннык ыгым соҕустук сылдьаллар эбит. Онтон сэрэдэ га төрөөбүттэр Меркурий күнэ билиигэ-көрүүгэ дьулуурдаах, сайаҕастар, олоҕу уонна олус диэн таптыыллар эбит. Сатабыллаахтар, табыллым тыалар, эрэллээх доҕоттор уонна болҕомтону сатаан тардаллар. Чэппиэргэ күн сирин көрбүттэр дьэ кэтэһэн олорор буолуохтааххыт бу Юпитер күнэ диэн ааттанар эбит. Бу планета күүстээх өйү-санааны, ирэх иһирэх дууһаны, эппиэтинэстээх буолууну биэрэр эбит. Бу күн төрөөбүт дьахтары дьиэҕэ олордубаккын, кини уопсастыбаҕа дьиэ кэргэнигэр лидер эр дьон биир оннуктар. Бээтинсэ Венера күнэ. Бу күн төрөөбүттэр ил-эйэ, кэрэ аргыстаахтар. Венера бэйэтин оҕолоругар муҥура суох айар кыаҕы биэрэр, тиэннэ аҥардастыы таптааһын эрэйтэн харыстыыр эбит. Аны дьэ субуотаҕа күн сирин көрбүттэр хайдах ол өрөбүлү кэтэһэ олоробун эн хайдахын билэрим. Субуота Сатурн күнэ. Субуотаҕа философтар соҕотохсуйууну сөбүлүүр дьон төрүүллэр. Дьахтарга бу оччото быгаһа суох күн. Сатурн кыргыттарга таптыыр киһилэргэр олус ирдэбиллээхтэрин биллэрэллэр. Оттон эр дьон субуотаҕа төрөөбүт буоллахтарына хаһаайыстыбаннай буолаллар эбит. Онтон баскыһынньаҕа төрөөбүт дьон күн күн эбит. Бу күн төрөөбүттэр дьоллоох дьон. Кинилэр тапталга дьоллоохтор, айар үлэлэрэ ситиһиилээх, эрчимнээх, Олоххо олус дьулуурдаахтар эбит. Наһаа үчүгэй иһитиннэриини биэрдигит диэбиттэр. Мин хахайбын барыта сөп түбэһэр. Сөп түбэһэр дуо иһиттим да. Баска хиннен. Хин сөп түбэһэр. Э ди. Түбэһэр ди. Аха, оннук эбит дьоллоох дьон айры үөрэ ситиһилэр чин олоххо олус дьулуурдаах хэбэбитчэ. Барыта наһаа дьон иһэр. Мин кэргэним суши пицца астыыр диэбиттэр хэп повардар күннэрэ диэҥҥэ уонна төрөөбүт күнүм хүрбэ төрдүс чыһыла суббота диэбиттэр. Ааспыт ааспат амтана хантан ылабын ол киин сериалы көрүөхпүн баҕарабын диэн хатаман ыйыппыттар. Аты сериаллары биһиги компаниябыт официальный сайтыгар киирэхтин сөп nvk online.ru сайтка онно бар сериаллар диэн маннык разделга. Итиэннэ биһиги сыһырыбытын хачайдыаххытын хөп НВК Саха диэн Play Marketка уонна App Storeга хуруйдаххытына тахсан кэлиэҕэ ол онно мин бу күннэргэ сериалы көрө бөҕө Да. Себоттан билигин биһиги салгыы эмиэ дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ олох хулустар кытта тэҥҥэ буолан хааллыбытчы. Халлаан эттиктэрэ сулустар уонна биһиги уонна эһиэхэ гороскоп. Кой бэлиэлээхтэр. Бу күн толкуйдамматах быһыыны оҥорор куттал баар, ханнык баҕарар түгэҥҥэ бэйэҕин хонтуруоллаа, иллэҥ бириэмэҕин халтайга ыытыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьылыбай кэпсэтиилэргэ көрсүһүүлэргэ табыгастаах күн. Оҕус дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа тахсар соччото суох быһылааны үлэҕэр үрдүк ситиһииннэн солбуйуоҥ. Саҥа киирэр этиигэ сөбүлэс, олус элбэх сонуну истэҥҥин буккуурга киириэххин сөп. Элбэх дьону кытта алтыһан саҥаны, үгүһү билиэҥ. Игирэлэр, кыыһырбыккын дьиэ кэргэҥҥинэн таһаарыма, кыратык да буоллар тулуурдаах эппиэтинэстээх буоларыҥ ирдэнэр. Эн ситиһиигэр ымсыырар киһи көстүөн сөп, ис таайан көрөргүн дьоҕургун, сатаан туһана үөрэн. Рак, саҥа үлэни саҕалыырга табыгастаах күн. Харчы иэстээх буоллаххына бириэмэтигэр төлөс. Тус олоххор уларыйыы күүтэр, ол эрэн кэккэ ыарахаттары көрсүөххүн сөп. Эбии үп-харчы киллэрэр туһунан толкуйданыаҥ. Хахай бэлиэлээхтэр, үп-харчы туруга бигэ, сүүйүүлээх оонньууга кыайтарыаххын сөп. Тапталлааххар бэлэхтэ оҥор диэн сулустар сүбэлииллэр. Былааҥҥын итиэннэ олоххо көрүүгүн уларытыаххын сөп, эппиэтинэһи тутус, үлэҕэ дьулуурдаах буолаччаҕар ситиһиэҥ. Кыыс, бу иннинээҕи күн күөдьүйбүт мөккүөрү эйэлээхтик быһаарарга табыгастаах күн. Харчы кэлиитин барыытын учуоттаа, айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына, кыра да буоллар ситиһии күүтэр. Сурук-бичик өттүгэр ордук болҕой. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, үчүгэйдик олохтоохтук ылсан үлэлээтэххинэ элбэҕи ситиһиэҥ. Айар-тутар дьоҕуруҥ күүһүрэр кэмэ, өрдөөҕүтэ саҕалаабыт дьыалаҕын түмүктүү иликкинэ саҥа үлэни ылсыбатыҥ ордук. Скорпион, саҥа уопут ыларга тоҕоостоох кэм. Быстах ситиһии кэлиэ, иккис тыыныҥ киириэ. Кыраттан тымтан турума, барытыгар холкутук сыһыаннас, киэҥ көҕүстээх буол. Охчут бэлиэлээхтэр, саҥа дьыалаҕа эппиэтинэстээхтик, болҕомтолоохтук сыһыаннаһарыҥ ирдэнэр. Хас да үлэннэн тэҥинэн дьарыктаныаҥ, аҕа саастаах аймаххын кытта аһаҕастык кэпсэтэн, билиигин-көрүүгүн хаҥатыаххын сөп. Чубуку дьылабыай боппуруоска бэйэҥ эрэнньигин көрүнүмэ, туораттан сүбэ-ама олус наада буолуо. Ситиһии үрдүк чыпчаалын, соҕотоҕун да байар кыахтааххын. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, үлэҕэ балаһыанньаҕын бөҕөргөтөр баҕалаах буоллаххына, толугурас буоларыҥ ордук. Дьон тылыгар киирэн биэримэ, чугас киһигэр утары барарыҥ, киниэхэ күүс-көмө буоларыҥ олус үчүгэй. Киниэхэ оҥорбут үтүөҥ сотору кэминэн бэйэҕэр эргиллиэ. Балыктар олус интириэһинэй билсии-көрсүү баар буолуон сөп. Күн иккис аҥарыгар эбии үп-харчы тутуоххун сөп диэн үөрдэллэр. Сүрүн интэриэскин эт-хаан, үлэ уонна доруобуйа өттүгэр уур. Үтүө сүбэһиккэ махтанаргын умнума. Дьэ ити курдук хас биирдии бэлиэлэринэн эһиэхэ ааҕан иһитиннэрдибит. Мин хахайбын барыны бары дьаһайыахпын баҕарабын да ол кыаллыбат кэргэним ону билиммэт. Кини эмиэ хахай диэн манна эмиэ илдьит Мин ырааппын, туттум даҕаны тугу да ыыппаппын диэбиттэр. Ээ, бэт интириэһинэй эбит. Ити курдук оттон хас биирдии бэлиэни ити курдук майгытын, сигилитин, төһө бассарын хуоҕан биһиги көрөөччүлэрбит ыыталлар. Себатта билигин бэт сотору кэминэн күндү көрөөччүлэрбит биһиги Ньурба улууһун Антоновка нэһилиэгэр биһиги холбонуохпут наһаа наадалаах буолуоҕа, онон олох телевизоргытыттан ханна даҕаны ыраатымаҥ диэбит. Ол курдук дьэ бу кыһыҥҥы кэмҥэ бу таһырдьыттан киллэрбит үүнээйилэри хайдах дьиэҕэ үүннэрэр туһунан биһиги сиһилии билиэхпит уонна сибэккини кыһыҥҥы кэмҥэ эмиэ биһи хайдах сөпкө харайыахтаахпытый бу туһунан биһиэхэ Агафья Тарасова Ньурба улууһун Антоновкатыттан быһа эпииргэ тахсан сырдатыаҕа. Олох аҕыйах мүнүүтэннэн көрөөрүн, телевизоргыт звугун улаатыннарын. Себоттон салгыы баран иһэбит. Бүгүн биһиги эрдэттэн биллэр биллэрэ этэ олорорбут курдук, Саха Республикатын бочуоттаах гражданина Борис Федорович Неустроев Мандар Уус бүгүн 75 сааһын туолар. Үбүлүөйүнэн биһиги истинник эҕэрдэлиибит. Түөрдөн сыл эт атаҕынан тилэйэ көтөн сахам дьоно диэн сүҥкэн үлэни норуотугар бэлэх ууммут убаастабыллаах, күндү, ытыктыыр киһибитин биһиги өссө биирдэ эҕэрдэлиибит. Таатта улууһугар Баайаҕа нэһилиэгэр туостан тигиллибит моҕол ураһа тутуллубутун эмиэ дьэ бука бары билэн олоробут. Мандар Уус курдук маастардар баар буоланнар саха культурнай нэһилиэстибэтин бүгүҥҥү күҥҥэ диэри харыстаан илдьэ кэллибит. Польза мира компания салгыынан бэриллэр вирустартан харыстыыр анал российскай сириэстибэлэрин туһаныҥ, Бородууксуйа барыта тус сертификаттаах. 560 квадратный метрини хабар куттала суох бүтэй бактерициднай рециркулятор 9 тыһыынча мөһөх солкуобай. Киһи тула салгыны ыраастыыр дезинфекциялыыр блокатор 5 мөһөх 70 солкуобай бейджик курдук кэтиэххэ сөп арыллыаҕыттан 30 күн сроктаах. Улахан да оҕо да киэнэ бааллар, тэрилтэҕэ, маҕаһыыннарга, оскуолаларга эмиэ. Уонтан биһин устуукалаах упаковкалаах медицинскэй маскалар 7 солкуобайга атыыланаллар. Сиэпкэ укта сылдьар дьоҕус 20 миллиметр объемнаах антисептиктар 70 солкуобайга атыыланаллар. Сөп дьэ ити курдук оттон эһиги бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ, онтон биһиги билигин ытыктыыр киһибитин Мандар Ууһу эҕэрдэлиилэрин истиэххэ. Аны киһибитигэр Мандар Ууска итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. 2006 сылтан Мандар Уус кыһатыгар республика уолаттарын эр киһи быһыытынан иитэн, идэҕэ уһуйан, киһи быһыытынан чочуйан таһаарбыт өҥөҕөр бука бары сүгүрүйэбит. Иитиллибит, уһуйуллубут, такайыллыбыт оҕолорбут саханы саха дэтиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Эн аттыгар тэҥҥэ сылдьан үлэлэспит, тэрийсибит дьон дириҥник толкуйдуурга, киэҥник көрөргө, ырааҕы ыйдаҥардарга үөрэммиппитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Күндү убайбытын Борис Федоровиһы бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, үбүлүйдээх күнүнэн үөрэнээччилэрин аатыттан уонна дьиэ кэргэним аатыттан итиитистиингэ эҕэрдэлиибин. Баҕарабын киниэхэ уонна кини чугас дьонугар кытаанах доруобуйаны, туохха барытыгар ситиһиини, дьолу-соргуну. Куруук маннык үөрэ-көтө, кэпсии-ипсии, үөрэтэ такайарыт диэн баҕа санаабын этэбин. Биһиги Уус Алданнар бу Уус Алданнар эрэ буолбакка Саха сирин уустара, маастардара, тарбахтарыгар талааннаахтара бу улахан проекка бары түмүллэн, эн ыҥырыыгын ылынан, бу оҕол ураһа чөлүгэр түһэриллэн, тутуллан, таҥыллан, тигиллэн, олоххо киириитигэр улахан үлэни ыытан кэллигит. Биһиги ону улаханнык сыаналыыбыт. Уонна бу үлэ кэлэр кэнчээри ыччакка өлбөт-сүппэт улахан бэлиэ үлэ буолар. Уонна биһиги бу үлэни кэлбит барбыт дьоннорбутугар, ыалдьыттарбытыгар, бэйэбит араас сирдэргэ тиийдэхпитинэ бу сахалар бэйэбит маннык олохтоох-дьаһахтаах, маннык культуралаах дьоммут диэн көрдөрөрбүтүгэр үрдээх улахан үлэ оҥоһуллунна диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Ытыктыыр күндү киһибитигэр Борис Федоровичка, Мандар Ууска истэҥнэҥнэр ааттарыттан ити истиҥ эҕэрдэ буоллун. Саха оһуора мандара сүтэн симэлийэн хаалбакка, билигин күннээҕи олохпутугар чиҥник киирдэ диэххэ сөп. Хас биирдии кэрэ аҥар иистэнээри гыннара Мандар Уус кинигэлэрин хайаан да көрөр-истэр ааҕар, онон сирдэтэр. Биһиги махталбыт муҥура суох, инникитин да бу туохха да тэҥнэммэт сүдү үлэтэ кэнчээри ыччаттарбытыгар улахан көмө буолуо турдаҕа. Махтал Мандар Ууска, өркөн өйгүнэн өркөнөтөн, ийэ өйгүн иитиэхтээн, оһуорун мандарын, оһуор бичик оһуорун, айылҕалыын алтыһан үтүө киһибит, Мандар Уус биһи дьолбутугар кэлбиккин. Түмүктээх үлэҕинэн иитэр үөрэххинэн кэнчээри ыччаккар үтүө холобур, сырдьыт сулус буолаҕын. Өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн ыччатын аатыттан уруй, оҕо аймах аргыстаах айхал! Бу эҕэрдэлэргэ Саха сирэ барыта кыттыһар истиҥ эҕэрдэ буоллун. Салгыы WhatsApp-ка киирэбит, мин игирэбин олох соҕотоҕун сатаан сылдьыбаппын, хайаан да аргыстаах сылдьыахпын наада диэбиттэр. Биһи биле гороскоп төһө эһиэхэ сөп түбэһэри зодиаккыт диэн ыйыппыппыт. Онно дьэ кыты игирэлэр баҕар аргыстаах дьартан киһиэхэ бартыгар булуо дии. Эн соҕотоҕун дьаргын өбдүү? Ардыгар хоҕотохсуйуу эмиэ киһини элбэҕи толкуйдатарга, санааны сааһыланарга эмиэ наада курдук буолааччы. Сөп манна буоллаҕына, билигин биһиги олус наадалаах, билигин дьэ быһа холбонууга киирэбит, хаһаайкалар бука бары дьэ күөх экраҥҥытыгар чугаһааҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук дьэ маннык кыһыҥҥы кэмҥэ таһырдьаттан киирбит үүнээйилэри хайдах дьиэҕэ биһиги харайабыт? Иһибэккини буоллун, араас оҕуруот аһын буоллун, таһырдьа олордуллары дьэ барытын дьиэҕэ хайдах хөпкө көрөрбүтүй? Бу туһунан оттон биһиги Ньурба улууһун Антоновка нэһилиэгин энтузиаст оҕуруотчутугар Агафья Тарасоваҕа биһиги холбонобут. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Дорооболорум. Дьэ билигин оттон хаха хире бүттүүнэ кэтэһэ олорор, өссө манна эрдэттэн ыйыппыттар. Кыһын хайдах клубниканы дьэдьэни дьиэҕэ кыстатар ыйытаарыҥ, миэнэ сэбирдэхтэрэ хатан бараллар диэн өссө манна эрдэттэн эмиэ ыйытыылары киллэрэ тураллар эбит. Дьэ оттон кыһыҥҥы бириэмэҕэ биһиги дьэ бу үүнээйилэрбитин хайдах сөпкө харайыахтаахпытый? Мен ити туһунан билигин кэпсиэм түргэн оҕустук родидакка бириэмэгим. Ки билигин оннор клубникаларын уонна дьэдьэннэрин түөрэн киллэрэн иһикке олордубут буолуохтаахтар. Ол олордор кэмҥэ буордарыгар эбэһээт кинини кыратык кини дьиэҕэ дьиэ температурата уонна таһырдьа халгын температурата аттынатын буоларын бары билэбит. Ол иһин дьиэҕэ итинник үүнээйи кирдээх кини түргэнник куурар кытар. Халгын хөп түбэспэт. Ол иһин биһи буорбутугар бу киниэхэ маннык көрүҥэр бу холобур иһиттэ, бу иһит бар бу холору бу дьэдьэн буол, мен дьэдьэн бото бу перец киллэрбитим ha. Манна буллаҕына бу буор бар, мен маннык бу лабыкта бар. Бу лабыктаны кыратык мелко гына кыптыынан кырыйан баран бу буор бар эбэбин. Бу дьэдьэҥҥэ клубника маннык барсар. Буор бар маннык эбэн бараммын буорбун буккуйабын бу кытыытын хэрэнэн. Оччоо булабыттан аллараа иһирдьэ киирэр. Көстөр да? А, көстөр, көстөр. Аха, бу курдук буккуйабын. Бу буккуйар бар бу маннык палканнан бу туохтуубун буккуйабын. Бу иһирдьэ киирэн кини дьэ үллэр. Лабыкта үллэрин бары билэбит. Бу үллэр уонна уу куттахпытына кини бу лабыкта иҥэринэр. Иҥэринэн кини үллэн бу буор курбат хаппат иһиккэ туран. Влажнаһан тутаджар. Аха ол иһин кини маннык били хобу-хобу уу кутаһырдьыахтаара буллубуктан маннык буорга буккуйан баран уу куттахха кини бу буора өссө постоянно маннык дьиигин тутаһырдьар буор өр хобу-хобу уу кутуллубат. Оччоҕо били буора куурбаххаппат ол кэнниттэн аны бу муох баар ойуур муоҕа. Мин булабыттан уонна туттабын. Бу гынан бараммыт аны үрдүн бу иһиппит клубникабыт уонна дьэдьэммит иһин иһитин үрдүн маннык аны муоҕанан хобугурдук төгүрүччү хабан кээһэбин. Хобугурдук хабыллар төгүрүччү. Бу хабыллыбыт кини дьэ оччо биле киигин тутаһытар. Оччоҕо дьэ кини дьэдьэн уонна клубника киллэрэн баран иһиккэ олордубут кини түргэнник куурбат хаппат уонна били лабыктабыт буору кытта буккуллан уу кутуллан кини үллэр уонна ол үллэн били влажнаһан дьэ тутар. Ол кэнниттэн дьэ кинини эһэги хөрүнү дууруохтааххыт. Оччоҕо кини кыһын үчүйдүк туоруур. Онно били курдук буолар, хобугут көрүҥ көрөҕүт да перес бу редкий сорт перестээхпин, онтукабын бу үүннэрбитим икки сыл буолла, бу эмиэ киллэрбит киллэрэн бараммын күһүн киллэрбитим, ону киллэрэн баран быһан кэспитим. Ол быһан бараммын бу икки бар миэхэ курдук. Бу биирим маннык уже уркуттан тура бу биирини эһиэхэ көрдөрөөрүм ди бэлэмнээбитим. Бу онно бу маннык кини хөрүн хиргэ турар клубника уонна дьэдьэн эмиэ онтон куораттар маннык гынан баран ванна анныгар хөрүн хиргин ууруккотун хэп. Оччоҕо кини курбат хаппат ону үчүгдүк кини кыстыын хэп клубника уонна дьэдьэн дьиэһигэ. Онтон билигин туохха били комнатнай хибэккиилэргэ уунун аһа элбээ кутуллубат. Неделя биирдэ кутуллар. Ол оннугар организаторына эбэһэ постоянно маны ыстыраһар дьыхханында. Кини хэбирдианын эме аһыыр. Хобгурдук ыстыраһыр тахпытына оччоҕо били хобгурдук дьэ ыстарабыт. Оччоҕо кини хэбирдэҕинэн аһаан, били буоругар элбэх уу кутуллубакка кини хытыйбат уонна иһии күөнү үөскээбэт. Аны билигин хаар түһэн, хаарбыт халыҥаан эрэр, хаамай дьэ бу үүнээйигэ туһалаах ардах уута уонна хаар уута. Хаары киллэрэн дэлби ириэрэн баран, 2-3 күн дьиэ тураран баран, ол комнатын температуралаах ууннан бу комнатнай сибэккилэргэ уу кутарыттахха туох таһарчы күннэр. Аха. Аны күн тиийбэтти дьэ кыһыҥҥы кэмҥэ. Онно хайдах гынабытый үүнээйи күнүн аһаа сөбүлүүр. Аа. Күнү сөбүлүүр, онно фитолампалар бааллар. Ол фитолампалары эһиги кыһыны быһа манныгына туруох кутумаары былахына туохха түннүккэ эбэһээт маны фитолампа ыйыхатын наада. Кыһыл эбэтэр маннык били араҕас эбэтэр розовый өҥнөөх били кинилэр өҥнөрүнэн атын атын үүнээйигэ барсаллар. Хороҕор садик. Инник лампа төһө сыаналаах буоларый? Онтон ити куоракка лампа атылыр. Үүнээйигэ ити өҥнөрүнэн туспа лампа туруоруохтаахпыт да хайдах ту? Өҥнөрүнэн буолбатах, рассада тутан баран комнатная киэнигэр туһунан атыыланар уонна улахан туох хоско аҥааргар аналлаах үөһэ ыйанар лампа баар. Ол аата бил хоско бүтүннүү холобур зимняя теплица курдук оннуктаах дьоҥҥо. Чааһынай дьиэлээх дьон ханна ууралларый? Ханна уурар табыгастааҕа буолуой үүнээйилэрбитин? Дьиэлээх дьоннор уурар сирдэрэ элбэх, били кинилэр холобур хөрүүн хиргэ ханан эрэ хороҕо билигин утуйар хибэкки үксэ билигин хынньанар кэмэ, утуйар кэмэ. Ол кэмҥэ хынньатар кэмҥитигэр ханнара хөрүүн хиргэ ууруоххутун наада. Ити оҥкучах хороон түһэриэххэ наада луковичныйдары онтон хорохторун баллаҕына гаражка да таһаарыахха сөп маннык талах хибэккилэр утуйдаҕына. Онтон көннөрү Киллэр обычно фиалкайын курдуктары түннүккэ алларааттан үрбэтин иһин биир алларааттан үрэр подоконникка ол иһин онно били маннык кылабаччыга строительнай бар ди оннугу тэлгээн баран эбэтэр ити туох курдук синтепон курдук интэриэһинэй манна строительный материал оннугу тэлгээн баран ол үрдүөр ууруллар оччоҕо кин.